No laila, hoʻomākaukau mua ʻo Poliahu iā ia no ka hiki aku o ʻAiwahīkupua. A laila hoʻāo. ʻO Kaimalama ke kali ʻana o Poliahu no ko lāua hoʻāo e like me kā lāua hoʻohiki ʻana, akā, ua hala ʻo ʻAiwahīkupua ma Hilo no ke kiʻi nō iā Lāʻieikawai. I kekahi manawa, kū mai iā Poliʻahu ka ʻike no kā ʻAiwahīkupua mau hana. Ma ko Poliʻahu ʻano kupua kēia ʻike ʻana, a no ia mea, waiho wale nō i loko o ka wahine kona manaʻo. Aia a hālāwai lāua, a laila hōʻike aku i kāna mea i ʻike nei no kā ʻAiwahīkupua mau hana. Ma kēia holo ʻana a ʻAiwahīkupua mai ka ʻele huluhulu aku, hiki mua lākou ma Keaʻau, akā ua nui nō nā lā a me nā pō o kēia hele ʻana. I ke awakea o kekahi lā, hiki lā, hiki aku lākou ma Keaʻau, a pau nā waʻa i ka hoʻoponopono a me nā ukana o lākou. Ia wā nō, hoʻolale koke aʻe ana ke aliʻi i nā kaikuahine a me kona kuhina e piʻi i uka o Paliuli, a ua hoʻoholo koke lākou ia manaʻo o ke aliʻi. Ma mua o ko lākou piʻi ʻana i Paliuli, kauoha ihola ʻo ʻAiwahīkupua i nā hoʻokele a me nā hoe waʻa. Eia mākou ke hele nei i kā mākou huakaʻi hele, ka mea hoʻi a kuʻu manaʻo i kau nui ai a hala waimaka. E noho mālie loa ʻoukou, aia nō kā ʻoukou mea mālama o nā waʻa. I kali ʻoukou a i ao kēia pō, a i pō ka lā ʻapōpō, a laila, ua waiwai mākou. Akā, i hoʻi kakahiaka mai mākou i ka lā ʻapōpō, a laila, ua nele nō kaʻu mea i manaʻo ai. A laila, ʻo Koaʻikealo, huli aku hoʻi, ʻo ia ke kauoha a ke aliʻi. A pau ke kauoha a ke aliʻi i nā kānaka, piʻi akula a like a like o ka pō. Hiki lākou i Paliuli, ʻōlelo akula ʻo ʻAiwahīkupua i nā kaikuahine. ʻO Paliuli kēia, eia i ʻaneʻi ʻo Lāʻieikawai, ko ʻoukou kaikuaʻeke. No laila, ʻimi ʻia kā ʻoukou pono. A laila, lawe aʻela ʻo ʻAiwahīkupua iā Maile Haʻiwale, ka hānau mua, o lākou e like me ko lākou hānau ʻana. Kū ihola ma ka puka ponoʻī o ka hale o Lāʻieikawai. Iā Maile Haʻiwale e kū lā ma ka puka o ka hale aliʻi. Kuʻu aku ana kēia i ke ala, pō o loko i ke ala, aia naʻe ʻo Lāʻieikawai me kona kahu, ua paʻuhia e ka hiamoe nui. Akā, ʻaʻole naʻe e hiki ke hiamoe i kēlā manawa, no ka mea, ua hoʻāla ʻia e ke ala o Maile Haʻiwale. Ia pūʻoho ʻana aʻe o lāua mai ka hiamoe, haʻohaʻo ana lāua i kēia ala launa ʻole. A no kēia haʻohaʻo, kāhea akula ʻo Lāʻieikawai me ka leo ʻoluʻolu i kona kupunahine penei, E waka ē, e waka ē, Eō, he aha kau o ka pō e ala nei? He ala, eia lā he ala ʻē wale nō kēia, he ala anuanu, he ala huʻihuʻi. Eia lā i ka hopu i ka manawa o māua. ʻAʻole nā he ala ʻē. ʻO Maile Haʻiwale akula nā o nā kaikuahine ala o ʻAiwahīkupua i kiʻi maila iā ʻoe, i wahine ʻoe a i kāne ia. ʻO ke kāne ia mare ʻia. Kā! ʻAʻole wau e mare iā ia. A lohe akula ʻo ʻAiwahīkupua i ka hōʻole ʻana mai a Lāʻieikawai no ka makemake ʻole e lawe iā ʻAiwahīkupua i kāne mare. A laila he mea ʻē ka hilahila, no ka mea, ua lohe maopopo akula lākou nei i ka hōʻole ʻana mai.